Nggih, eling-eling. Kanjeng Nabi wong apik. Berarti nek ana wong kok nek pilih pangeran ngancani Kanjeng Nabi, berarti ku yo wong apik. Jadi Kanjeng Nabi wong apik, kemudian Kanjeng Nabi dikelilingi oleh para sahabat-sahabat. Berarti itu sebagai petunjuk sahabat Kanjeng Nabi ya wong apik. Mulane sampai Allah pengendikan, bahkan itu hadis ashabi kan wujud di ayyihim ihtadaitum. Oke, ashabi kan wujud di ayyihim ihtadaitum. Sahabat-sahabatku itu kayak lintang. Dengan siapapun dari mereka kamu mengikuti, maka kalian semua akan mendapatkan petunjuk. Oke. Jadi siapapun yang sampai ikuti dari sekian sahabat Kanjeng Nabi, kalian pasti akan mendapatkan petunjuk. Oleh karena itu, kalau kita berbicara satu contoh yang saat ini mungkin sampean sedang melaksanakan, diantaranya adalah sholat tarawih. Zamannya Kanjeng Nabi itu tidak ada istilah sholat tarawih. Sampai boleh kita pokoknya lama ada istilah sholat tarawih. Zamannya Kanjeng Nabi yang ada itu qiyam Ramadan. Qiyam Ramadan. Kalau tarawih tidak ada. Yang ada istilahnya adalah qiyam Ramadan. Mulai wonten hadis man qoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Ya, jadi zaman Kanjeng Nabi itu istilah qiyam Ramadan, boten tarawih. Zaman Sayyidina Abu Bakar di wonten. Orang istilah tarawih boten yang ada adalah qiyam Ramadan. Lalu kemudian eranya Sayyidina Umar, eranya Sayyidina Umar itulah baru Sayyidina Umar punya ide biar caranya seluruh masyarakat itu kumpul jadi satu melaksanakan qiyam Ramadan, kemudian diistilahkan oleh Sayyidina Umar sholat tarawih. Oleh karena itu Sayyidina Umar mengatakan nikmatil bid'ah bid'ah yang terbaik yang saya lakukan ini, yaitu sholat tarawih. Ini sebagai salah satu petunjuk bahwa siapapun yang kalian ikuti dari sahabatnya Kanjeng Nabi, maka kalian semua akan mendapatkan petunjuk. Jadi nek sampean seneng sahabat Kanjeng Nabi, berarti itu sebagai wujud sampean benar-benar mantap karo dawuh wa bi Muhammadin nabiyyu wa rasulullah. Jadi sampean ridho Kanjeng Nabi menjadi seorang nabi, menjadi seorang rasul. Nah, apapun yang berhubungan dengan Kanjeng Nabi, sampean kudu ridho. Semisal Kanjeng Nabi nggak kok sampai sono, sampai kudu ridho. Orang sampai bantah. Lah iya Nabi oleh sopo aku papat kok ngono ya ora oleh papat. Dia bojoku sing saiki. Ya malah repot ya. Jadi kita harus ridho apa yang menjadi hubungannya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala mendika sapa asy-syaikhu syekh. Sapa asy-syaikhu syekh kuwi asline maknane wong tuwa. Disebut syekh kuwi nek pancen umure 40 enggak. Iku sekarang wong tuwa. Lah biasa wong kuwi nek mateng tenanan dari sisi pemikiran dan seterusnya itu nek umure nek wis 40. Mulai di antara hikmah kenapa Kanjeng Nabi diangkat dari Nabi ke umur 40 nggih, atau maqablal wahyi arba'ina nggih. Jadi Kanjeng Nabi diangkat dari Nabi ke umur 40 nggih. Mulane sampeyan nek ketemu aku ora usah ngundangi. Tradisi wong biyen itu ngundang kiai itu nek pancen umure wis 40. Saking sore 40, tradisi wong kuwi ku ngundangi Gus Mas. Saiki ora wangi zaman, kadang umur 15 tahun wis undang yi. Akhirnya cepet mati gitu. Kalau ketika semua syaikhul syekh al-imamu kan jadi imam, al-alimu kan ngalim, al-amiru kan ngamal ngene, al-jami'u kan ngumpulake baina ilmu syariati ing dalem antarane ilmu lorone syariat wal haqiqatilan hakikat. Baina ilmu syariati ing dalem antarane ilmu syariat wal haqiqatilan ilmu hakikat. Jadi dalam Islam itu ada syariat, ada thariqah, ada hakikat. Jadi sampeyan iso tekan thariqah, sampeyan iso tekan hakikat itu nek pancen sampeyan wis ngliwati syariat. Syariat cara bahasa sampeyan yo piye sampeyan tenani.
wong salat ora tau, poso ora tau, ujug-ujug aku wis melewati toreko, wis tekan hake apa? Ya iku jenenge kena cobane iblis iku iki. Jadi kita nek pengen sampai tekan hakikat, iku kudu melewati syariat. Engko nek wis bar syariat lagi tekan toreko, nek toreko lagi tekan apa? Hakikat. Nggih. Mulane di antara ulama wonten ingkang gambarake antara syariat hak toreko kalian hakikat itu koyok syariat itu laksana seperti perahu. Ya, laksana seperti perahu. Sedangkan toreko itu laksana seperti lautan. Dan hakikat itu laksana seperti mutiara di dalam laut. Oke, laksana mutiara di dalam laut. Sampai ada golek mutiara langsung, ya sampai nabi. Orang mungkin orang mutiara itu cetek, gitu ya. Mesti apa? Jatuh. Mulai kita harus melewati syariat, kemudian toreko, kemudian apa? Hakikat. Jadi orang wong kok kemudian mengklaim aku wajib sholat, itu berarti kena cobane iblis. Tajudin rupanya saya tajudin. Tajudin itu sampai artinya yang mahkotanya agama. Abdul Abbasi rupanya Abdul Abbas Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari. Jenenge ku Ahmad, sing sering sampean krungu nggih. Biasane nek ngaji hikam iku ana Ibnu Athaillah As-Sakandari. Itu jenenge Ahmad. Ahmad bapak jenenge Muhammad, jadi Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah. Ya, jadi Athaillah itu adalah buyute, ya. Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah. As-Sakandari kan bangsa Sakandaria. Rahimallahu ta'ala. Wa afadalan nubirake sinten Allah alaina ing atase kita wa alal muslimin lan ing atase pira-pira muslim min barakati ulumi saking pira-pira berkahe ilmune Ibnu Athaillah Sakandari. Amin. Mugi-mugi nyembadani panjenengan. Wis iki tak terangno kaitane Ibnu Athaillah Sakandari. Kita iki jenenge kitab Tajul Arus. Tajul Arus itu sampai nganteni mahkotane nganten. Jadi sampai ini dadi nganten kabeh. Tajul Arus itu maknane mahkotane nganten. Jadi wong dadi nganten kudu seneng ya. Dadi nganten ono ngas nangis. Dadi nganten kudu seneng ya. Dadi Ibnu Athaillah Sakandari iku muridé Imam Al-Mursi. Imam Al-Mursi itu adalah muridé Abdul Hasan As-Sadili. Jadi cara gampangane Ibnu Athaillah kalau Abdul Hasan As-Sadili itu gampangane putu. Pernah ya kok? Pernah putu. Di antaranya lagi Abdul Hasan As-Sadili itu punya prinsip yang berbeda. Ngaji kuwi murid aja akeh. Ini ki sakene. Ya. Mulai kadang nggak jelas barang ini kakek. Jadi beliau punya prinsip murid itu sini. Supaya apa? Supaya beliau itu bisa gula mentakna. Itu prinsipnya Abdul Hasan As-Sadili. Mulai Abdul Hasan As-Sadili pernah hanya mendidik satu murid. Dan itu adalah Syekh Al-Mursi. Tapi ketika sudah zaman Syekh Al-Mursi, ternyata prinsip itu berubah total. Syekh Mursi mengatakan murid akeh kowe ana apa kudu diterima kabeh. Jadi gurune punya prinsip murid itu sithik wae juga akeh. Sedangkan muridé punya prinsip yang berbeda dengan gurunya. Murid akeh apa? Ya, mulai santrinya Syekh Mursi itu luwih akeh dibanding muridé utawa santrine Abdul Hasan As-Sadili. Banyak repot yang murid kok akeh kadang jelas kabeh. Paling sing jelas berapa orang menurut ini. Dan mulut siji kok tenane kan iso. Repotnya tapi nek wis ilang siji yo wis ya entek anggone. Ayyuhal abdu he kaula. Wis iki wis tekan intine. Ayyuhal abdu he kaula utlub nupreyo sapa sira golek sapa sira at-taubatan tobat. Tobat minallahi saking Allah Ta'ala mahulur Allah fi kulli waqtin ing dalam saben-saben waktu. Fi kulli waqtin ing dalam saben-saben waktu. Kenapa kita disuruh tobat? Fa innallaha karena Allah Ta'ala mahulur Allah
Qad nadaba iku teman-teman mendorong sinten Allah ka ing sira ilaiha martobat. Karena seringkali kita itu diperintahkan oleh Allah untuk melakukan tobat. Faqala nulika sinten Allah Ta'ala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa tubu lan tobat sira kabeh tobat ilallahi marang Allah. Jami'an halis kabehane. Ayyuhal mu'minuna eling-eling pira-pira wong mukmin. La'allakum menawa supaya sira kabeh tuflihuna iku padha bejo sira kabeh. Tuflihuna iku padha bejo sapa sira kabeh. Wa qala lan ngendika sinten Allah Ta'ala innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha satune Gusti Allah iku yuhibbu iku demen seneng sinten Allah at-tawwabina ing pira-pira wong kang tobat. Wa yuhibbu lan seneng sinten Allah al-mutatahhirin ing pira-pira wong kang sesuci. Al-mutatahhirin ing pira-pira wong kang sesuci. Besiki sing pertama kali yang disampaikan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari kaitannya karo tobat. Jadi kita terang kaitannya karo tobat karena kita itu mau nggak mau ya wajib melaksanakan tobat. Jangan punya prinsip buat apa saya tobat, mau pada akhirnya saya melakukan dosa lagi. Kalau sampai punya prinsip seperti itu pada hakikatnya sampai sedang dalam genggaman setan. Itu bukan prinsip orang mukmin. Jadi gini ya, prinsipnya orang mukmin itu adalah menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah. Di antara perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana ayat yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Jadi salah satu manfaat sampeyan tobat itu adalah la'allakum tuflihun. Kalian semua akan bejo, akan bahagia. Itu salah satu fungsi dari tobat. Di antaranya ayat yang lain mengatakan ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Intinya ayat-ayat yang menjelaskan tentang taubat itu banyak sekali. Tapi repotnya satu, kadang ayat tersebut kita sebagai orang mukmin sama sekali nggak hafal. Ya, sama sekali nggak hafal. Yang kedua, wis ora hafal ora gelem tobat. Jadi kira-kira kriminalnya dulu. Sedangkan ayat tentang poligami itu kan cuma satu. Fangihu matobalaku bilan nisa'i masna wasulasa waluba. Silakan kalian menikah, entah itu dua-dua ataupun tiga-tiga ataupun empat. Ayatnya cuma satu, tapi hafal. Mentalnya juga pengen melakoni. Mentalnya ya, meskipun faktanya kita itu melakoni gitu ya. Tapi ayatnya cuma satu, mentalnya pengen melakoni, tapi orang itu sampai ya. Sedangkan ayat yang menjelaskan tobat itu banyak sekali. Tapi satu sisi tidak hafal ayat tersebut, satu pun nggak ada yang hafal. Yang kedua nggak punya mental melakukan tobat. Jadi kalau kriminal itu betul. Kemudian yang selanjutnya kaitannya dengan tobat. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala seringkali menyuruh kita untuk melakukan tobat? Karena gini, Allah Subhanahu Wa Taala itu ngerti. Nek jenenge menungso, jenenge seorang hamba itu pasti melakukan maksiat. Dia pasti melakukan maksiat. Oleh karena itu, dengan seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap orang disuruh untuk melakukan taubat, itu supaya kita ingat bahwa setiap kali setelah melakukan maksiat, hendaknya kita taubat. Ojo sampai punya prinsip kalau taubat wong sesuk yo nglakoni meneh. Iku ridwane setan atau gangguannya apa? Setan. Basiku kaitannya kalau tobat ya. Jadi sampean meskipun seandainya ini yang disampaikan oleh Imam An-Nawawi, beliau ngendika meskipun kita melakukan dosa satu hari itu 100 kali, maka kita harus tobat ya 100 kali. Bahkan seandainya kita melakukan kriminal, melakukan kemaksiatan satu hari, satu malam 1000 kali, kita ya harus tobat 1000 kali. Jadi jangan sampai maksiatnya berjalan terus, tapi tobatnya sampai belas orang lakoni. Oleh karena itu di antara sarannya para ulama,
ketika kita melakukan dosa kecil, misalnya kita melakukan dosa kecil, maka sebisa mungkin ya kita taubati. Piye carane dosa cilik itu rontok. Di antarane sampeyan bar nyawang wong wedok. Ya sengaja. Nggih, nek ora sengaja kan gak dosa ngono ya. Ya, sampeyan sengaja nyawang wong wedok. Terus sampeyan mulai, sampeyan ngundoni kok rontok dosanya. Tapi yang namanya tobat itu dalam hatinya satu ada penyesalan, yang kedua punya tekad tidak mengulang lagi. Orang kok kayak kelakuan kita ini tobat tapi tujuannya pengen melakukan maksiat, menaik sendiri gak tobat nih. Ya, mas gayanya tobat berapa ini? Gayanya apa? Tobat. Dan ketika sampean memahami hadis Kanjeng Nabi, memang ya tobat itu harus dilakukan setelah kita melakukan maksiat. Ada sebuah hadis yang mengatakan wa'at bi'isayyatal hasanata tamkuha. Wa'at bi'isayyatal hasanata tamkuha. Kalau kalian sudah menyelesaikan atau melakukan dosa, maka iring-iringilah dengan melakukan kebaikan. Karena dengan kebaikan tersebut maka secara otomatis kebaikan itu mampu menghapus kesalahan. Jadi sampean bar ngelakoni kriminal langsung dan ngelakoni apa? Apik. Ora usah sampean tunda-tunda. Dengan melakukan demikian berarti keapian sampean bisa menghapus kesalahan sampean. Itu kalau dalam hadis. Kalau dalam Al-Qur'an disebutkan innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Kebaikan itu mampu menghapus kejelekan. Ojo sampai lali. Balik ngaji campuran rasa-rasan. Itu nek cara dawuh sebagian ulama, beliau mengatakan kalau kebaikan bisa menghapus kejelekan, maka kejelekan juga bisa menghapus kebaikan. Jadi kalau dalam ayat Al-Quran disebutkan innal hasanati yudhibna as-sayyi'at. Kalau dalam hadis wa'at bi'is-sayyi'atal hasanata. Jadi yang penting sampean ya tobat ya, dari melakukan maksiat ya tobat, dari micem ya tobat, dan seterusnya. Ayat yang kedua, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi sampeyan kuwi nek wis tobat, iku cara redaksi Al-Qur'an, kata-kata dari Al-Quran, Allah senang dengan sampean. Bolak-balik tak sampai loh. Di antara simbol wong kuwi termasuk min ahli jannah, yaitu wong sing senengi pengen. Dan banyak hadis yang membuktikan itu. Satu contoh di antaranya, bolak-balik tak cerita ono begenggek pada saat itu di zaman Bani Israil, ono begenggek ngombe ning jero sumur, bareng dene munggah. Ternyata orang asu melet-melet. Goro-goro dulu asu melet-melet, dia gak teko. Akhirnya mlebu meneh, jupuk sepatu itu isi banyu, teko munggah. Gawe ngombeni asu. Saking senenge pengiran nyawang begengge iku, akhirnya begengge itu termasuk min ahli jannah. Jadi sampean pengen ngerti sampean termasuk min ahli jannah ataupun tidak, yaitu sampean untuk proses seneng saka pengiran atau orang. Nah di antaranya innallaha yuhibbut tawwabin, wong sing tobat itu senengi pengiran. Berarti nek senengi pengiran, wong sing tobat itu min ahli jannah. Kemudian Imam Ghazali itu nanti menggambarkan, karena kita itu keturunan Nabi Adam, maka bersikaplah seperti Nabi Adam. Ojo kok bersikap seperti iblis. Jadi Imam Ghazali itu nanti menggambarkan, menjelaskan tiga makhluk. Tiga makhluk ini dijelaskan oleh Imam Ghazali. Tujuannya supaya kita yang harus kita ikuti itu siapa? Satu yang dijelaskan oleh Imam Ghazali adalah makhluk yang berupa malaikat. Yang namanya malaikat itu desainnya mesti ngelakuin ibadah, jadi orang tahu ngelakuin maksiat. Itu kastanya atau wilayahnya malaikat. Yang kedua, ada makhluk namanya iblis. Mestinya orang itu kalau sudah melakukan dosa, makhluk kalau sudah melakukan dosa, mestinya ya nyesel, tobat. Tapi iblis boten. Malah dulu mawon semangat melakukan kejelekan itu sopo iblis.
Yang ketiga yang digambarkan oleh Imam Ghazali, ternyata yang dicontohkan adalah Nabi Adam. Nabi Adam itu pernah melakukan kesalahan, tapi pada akhirnya tobat. Nek sampean bener-bener keturunan Nabi Adam, mesti ini jalur sing sampean ikuti Nabi Adam itu paling baru melakukan kesalahan langsung tobat. Orang kok malah nganggo jurusnya iblis, baru melakukan kesalahan, lopo aku tobat barang ya. Itu berarti melakukan iblis. Wong nasabmu itu tekan Nabi Adam, kok darahnya kecampuran iblis. Itu ketemu pikiran perkara. Tapi contohkan sini Imam Ghazali katanya, jadi dicontohkan 3 makhluk, 1 malaikat, 2 iblis, yang ketiga adalah Nabi Adam. Kalau kita benar-benar keturunan Nabi Adam, mestinya yang kita tiru adalah Nabi Adam. Kemudian di sini dilanjutkan wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi pangeran itu seneng wong sing sesuci. Wong sing sesuci itu ya sampean nisbate sampean duweni hadas cilik wis segera wudu. Itu pangeran semua nyawang sampean wudu. Bahkan Kanjeng Nabi nate jelasake ono amalan sing ning kono 1 langkah atau 1 amalan itu sampean lakukan, dosane sampean rontok, derajatnya sampean munggah. Jadi 1 kali langkah otomatis dosane sampean rontok, derajatnya sampean munggah. Di antaranya yang disebutkan oleh Rasulullah ternyata isbagul wudu. Isbagul wudu itu adalah nyempurnakan wudu. Caranya nyempurnakan wudu kayak gini ya. Di antaranya sampean nek basuh tangan, itu kewajibannya kan sampai sikut. Itu sing wajib. Tapi nek sampean basuh sampai tekan kene, lah itu namanya isbagul wudu, nyempurnakan wudu. Satu contoh di antaranya mana? Sampean sing wajib basuh muka itu kan kalau atas yaitu nggon tukule rambut, wajah. Jadi yang perlu sampean atau yang wajib sampean basuh adalah nggon tukule rambut. Tapi seandainya sampean lebih, lah itu namanya isbahul wudu. Lah dengan wudu yang sempurna seperti itu, atau sampean gadai rutin wudu, itu adalah sesuatu yang nanti fiyaumil qiyamah itu gawe simbol Kanjeng Nabi nita umat. Mulai Kanjeng Nabi itu sangat bangga. Kanjeng Nabi ngantos ngendikake inna ummati yud'auna gurran muhajjalina min atanil wudu. Faman istata'a minkum ayyaf'al falyaf'al. Atau kama Rasulullah. Umatku nanti yaumil qiyamah itu ketika dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala itu dalam kondisi mencorong wajah, mencorong tangan sikil. Kenapa kok iso mencorong? Min asal wudu, goro-goro lakute wudu. Mulai sampai ke sregep wudu itu sampai mencorong. Tapi nek sampai jarak wudu yo klip-klip mati murung ya. Tapi nek sampai sregep wudu itu mencorong tenan. Oleh karena itu Rasulullah sangat menganjurkan di antara kalian yang bisa melakukan seperti itu, sampai yang diusahakan untuk melakukan. Dan itu nanti sebagai simbol, sebagai tanda Kanjeng Nabi ini tadi mati. Jadi orang usah kenalan sampai Kanjeng Nabi harus kenal sampean. Cukup dengan sampean melakukan wudu. Sehingga sangat wajar ketika orang mendikan wa yuhibbul mutatahhirin. Karena orang itu kalau sudah wudu otomatis dia senangi Kanjeng Nabi. Uang yang senangi Kanjeng Nabi ya berarti dia senangi Allah Subhanahu wa taala. Nek wis senangi pangeran berarti alamat wong kuwi termasuk min alil jannah. Asline ibadah itu gampang. Nggih. Sing angel sampe ora Indomaret kudu nggo duit bareng ya. Nek ibadah iki asline gampang. Bayu kebul mutatahhirin badius duwe dan seterusnya. Wa qala ketika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Kanjeng Nabi inni la astaghfirullah fil yaumi 70 marrah. Ini setuhune ingsun Kanjeng Nabi la astaghfiru. Yaktine iku nyuwun lepura sapa ingsun Allah ing Allah fil yaumi ing dalem sedina. Uni jalur lepura sabina kelawan 70 marotan kelawan ambalan. Iki sekelas Nabi.
Tapi sampai ojo nyongko, ojo duweni penyono bahwa kanjeng Nabi nglakoni dosa boten. Di antara gawe bangun kuwi api-api wong kuwi wong sing ngrasa salah. Koyok sing lakoni kanjeng Nabi. Iki hadisnya sampai di sebuah dhewe ini la astaghfiru wa fil yaumi sabina. Maka aku itu tiap dino maca istighfar minimal ping 70. Ini sekelas Rasulullah. Apa meneh kita wis ora nabi, ora wali. Dosa yo tumpuk, mosok ora gelem maca istighfar. Kriminal. Meskipun ada cara versi Imam Ghazali istighfar la yahtaju ila istighfarin akhar. Jadi kita jalur ngapura itu bisa butuh istighfar mana sih beliau? Saking kriminal kita. Biasanya kita terangkan kaitannya kalau prinsip-prinsip yang dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah itu adalah orang yang di situ punya mental merasa salah. Meskipun yang namanya seorang nabi, kita harus meyakini tertanam dalam hati kita yang namanya nabi gak pernah melakukan kesalahan. Yo ora tau nglakoni dosa cilik, yo ora tau nglakoni dosa gede. Mulane sampeyan nek pengen ngerti wong sing ora tau nglakoni dosa, yo delok nabi. Nek sampeyan lagi delok kiai, delok Gus Ropek tetep nglakoni dosa tuh. Nggih, tetep nglakoni dosa. Wong pancen ora nabi. Lah sampeyan nek pengen ngerti makhluk dari kalangan manusia yang tidak pernah melakukan dosa adalah para nabi. Tapi kanjeng Nabi itu punya mental merasa salah. Di antara ayat yang menyebutkan itu adalah surat Al-Fatah yang bertempat juz 26 itu ada inna fatahna laka fatham mubina. Terusan ayat liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Jadi ayat itu menunjukkan bahwa kanjeng Nabi merasa dosa, merasa salah. Meskipun kanjeng Nabi piyambak itu ora tau nglakoni dosa. Wis paham ya? Jadi kanjeng Nabi ku wong sing duweni mental ngrasa salah, sedangkan umatnya kriminalnya umatnya adalah ngrasa bener terus, ora tau ngrasa salah. Ya wis ora tau niru Nabi piye kabeh. Terus ketika ada pertanyaan, kenapa kanjeng Nabi itu istighfar? Kenapa kanjeng Nabi itu meminta pengampunan kepada Allah padahal kanjeng Nabi mboten nate nglampahi kesalahan? Itu dari kalangan para ulama memberikan beberapa penafsiran. Satu, kanjeng Nabi istighfar itu minangka didik umat. Jadi kanjeng Nabi satu hari istighfar sampai pun itu minangka didik umat. Sampai nek dadi umat sing apik kan mesti ngono kan sungkan. Wong Nabi ne wae istighfar, aku kok ora kok istighfar. Lembut nek sampeyan dene mental lah Nabi ku istighfar, aku apa istighfar? Mesti mati. Mbok nek mental sampeyan kaya ngono. Mestine sampeyan dadi umat sing duwe sopan santun, nggih sing duwe apa? Akhlak. Nek Nabi ku wae istighfar, mosok aku ora istighfar. Dan istighfar kanjeng Nabi cara sebagian ulama itu minangka didik umate. Nggih, minangka didik apa? Umate. Kemudian yang kedua, ada yang memberikan penjelasan bahwa kanjeng Nabi kenapa kok sampai istighfar? Karena kanjeng Nabi kadang dalam sebagian waktu, itu melakukan tindakan-tindakan yang sifatnya mubah, yang sifatnya mubah. Mubah itu artinya ya ora wajib, ya ora haram, ya ora sunnah, ya ora makruh. Itu juga pernah dilakukan oleh Rasulullah. Contohnya kayak mangan. Kanjeng Nabi nate dahar, kanjeng Nabi nate muncul. Lah, waktu-waktu yang digunakan Rasulullah untuk dahar, untuk muncul, itu istighfar kanjeng Nabi lho. Karena mestinya gawe ibadah, tapi justru malah digunakan untuk sesuatu yang sifatnya mubah. Nek sampai nggak usah sampai ngelakuin mubah terus, malah kadang mukroh barang ya. Nah rokokan kan dia mukroh ya. Tapi kalau rokokan mumet tak, iya benar. Itu mana saya katakan ya. Jadi istighfar kanjeng Nabi itu untuk ngijoli, cara gampangannya untuk ngijoli waktu-waktu yang digunakan oleh Rasulullah untuk melakukan sesuatu yang mubah, koyok dahar, kemudian koyok apa, muncul dan seterusnya.
Padahal kita kenal sendiri Rasulullah itu jangankan dahar, jangankan wujud, sare mawon atine wae eling pangeran. Nggih. Sare mawon iku atine isih eling pangeran, apalagi hanya sebatas dahar, hanya sebatas apa? Wujud. Kemudian ada yang mengatakan istighfar Kanjeng Nabi itu untuk menaikkan derajat. Jadi semakin banyak istighfar, maka otomatis derajatnya Kanjeng Nabi itu munggah terus. Tambah istighfar, ini tambah munggah derajatnya. Mulai salah satu fungsi istighfar, sebagaimana yang dijelaskan oleh para ulama, kalau orang yang membaca istighfar itu memiliki dosa, berarti istighfar gawe ngelebur dosa. Kaya kita istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim, iku gawe ngilangno dosane kita, karena kita seorang hamba yang punya dosa. Tapi kalau istighfar itu dibaca oleh seseorang yang sudah tidak punya dosa, maka fungsinya adalah mengangkat derajat orang yang membaca. Kaya Kanjeng Nabi kok istighfar terus itu tiap membaca istighfar ya derajatnya munggah-munggah. Dan sampai sekarang ini mulanya sampai ada kejanggalan. Kenapa Kanjeng Nabi diwaca sholawat bareng? Kenapa Kanjeng Nabi diwaca sholawat bareng? Mungkin cara wong Jawa itu kadang digambarkan sampai ngiseni kendil, engko nek wis kebel ora bandine utang kupendhe di mata kita sedaya. Itu cara gambaran wong Jawa. Tapi kalau dalam khazanah keulamaan boten ngoten. Dalam khazanah keulamaan, sholawat yang kita baca itu hakikatnya tetap dimanfaatkan Kanjeng Nabi. Bukan atas nama Kanjeng Nabi butuh kita boten. Tetap kita yang butuh kepada Rasulullah, kita butuh syafaat Rasulullah. Tapi sholawat yang kita baca itu tetap dimanfaatkan oleh Rasulullah. Dengan semakin banyak kita membaca sholawat, maka semakin banyak atau semakin tinggi derajatnya Rasulullah. Munggah terus. Tapi kita gak pantas mengatakan bahwa Kanjeng Nabi butuh diberi sholawat kita. Jadi bacaan-bacaan itu sebagian kasus yang tujuannya gawe ngelebur dosa, sebagian kasus yang lain gawe ngangkat derajat. Lagi antaranya sing gawe ngangkat derajat yaitu istighfar Kanjeng Nabi. Terus kaitannya kalau tobat, karena ini temanya masih tobat sampai amal Ramadan ini tipe tobat, tobat itu gini ya, orang cukup sampai ngomong astagfirullah terus sampai cara tobat boten, sampai ngomong aku tobat raiso. Tobat itu ada syaratnya. Syarat yang pertama, sampai harus punya sifat betul. Sampai ngomong aku tobat, aku istighfar, tapi hatinya sampai belas orang betul, itu betul tobat. Ya lambene tak seneng tobat. Jadi syarat yang pertama, tobatnya sampean itu dianggap memenuhi prosedur itu kalau memang ning gone atine sampean ono rasa sampean bermaksiat betul itu berarti sampean melalui jalur atau prosedur sampean tobat. Mulai sampai ono hadis atau batu anadam. Kunci dari tobat, yang penting sampai betul. Nisbate sampai orang maca istighfar, sampai orang ngomong aku tobat, tapi artinya sampai wis betul, itu berarti sampai wis tobat. Ya, jadi Allah hadis atau batu anadam, tobat kuwi betul. Itu syarat pertama. Syarat yang kedua, kalau memang kita beringin mempunyai keinginan untuk tobat, sedangkan kita itu masih menjalankan maksiat, segera mungkin berhenti dari maksiat. Contoh nisbate sampai rasa-rasa untuk 5 menit, kira-kira sampai lanjutan rasa-rasa lagi. Sampai niat tobat, ya langsung leren. Ojo kok sampai rentek lagi, aku nek tak terus wae rasa-rasaku, engko tak tobati. Yo, itu jenenge apa boten? Boten tobat. Jadi pada saat kita melakukan maksiat, kemudian kita ingin tobat, ya segera berhenti. Kemudian diantaranya lagi, kalau maksiat yang kita lakukan itu ada haknya orang lain, semisal contoh, sampai gondol HP ini wong, maka tobatnya ya sampai dijoli, tidak cukup dengan istighfar. Lah sampai istighfar sampai lambene sampai muntuk gitu, nganggur, karena ini ada hubungannya dengan anak Adam. Ya, jadi sampai kok jupuk
HP ini koncone, ya berarti HP itu sampai apa? Ini harta. Kemudian sampai ngenyek harga diri ini koncone misal, oke? Pak RT orang tangga gas, Pak RT goblok, sampai ngerasa di mana? Ya sampai mau Pak RT, jangan sepura nih sampai mau tak rasani, macam. Nah, kalau memang potensinya konflik semakin besar, ya, sampai yang jalur sepuro langsung, malah konfliknya saya gede, ya mas orang sadar sepuro, tapi sampean jalur istighfar dengan pengiran tenanan, ya. Mugo-mugo wae sampai antek sepuro pengiran. Terus yo ndonga kok sing sampean apa? Rasani. Sampean ndonga kok RT yo, Pak RT mugo-mugo dadi apik lho ora apa-apa. Karena kalau sampean jalur ridone langsung justru sampean terjadi konflik yang lebih besar ya. Tapi nek ora ana potensi seperti itu ya sampean ora ning omahe. Mbok menawa tegaweno kopi kan ngono lho. Tegaweno kopi sampai jalur sepuro ya Dek. Sepuluh, okay. Jadi kalau orang hubungan kalau hak akademi, padahal hubungan kalau hak akademi itu abad, okay. Hak akademi abad. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in arata mengkolamun ngarepake sapa sira atau bata tobat. Nek sampeyan pengen tobat, fa'in bagi mongko prayoga laka kedue sira. Allah takhluwa apa arep yen to ora sepi sapa sira minat tafakkuri saking mikir-mikir tula umrika ing dalem suwene utawa dawane umur sira. Dadi sampeyan nek pengen tobat yo mikir tenanan dhisik. Dadi sepanjang usia sampeyan gawe mikir. Fatafakkar mongko mikir sapa sira fima ing dalam perkara sunat takang agawi sapa sira fina halika ing dalam dina sira. Dadi sampeyan mulai tangi turu sampai nggih mau adzan maghrib sing sampeyan lakoni apa wae. Nggih. Ono sing apik utawa ora. Carane pancen ngono iki carane tobat. Nggih, yang disampaikan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Lah kemudian setelah sampeyan mikir fa in wajadta mongko lamun nemu sapa sira taatan ing taat fashkur mongko syukur sapa sira Allah ing Allah taala mahaluhur Allah alaihi atas taat. Nek awakmu pas mikir-mikir perilakumu esok utawa sedina ternyata yang sampean temukan kabeh taat mulai tangi turu sampai sore sampai maghrib ternyata taat kabeh ya sampai kudu syukur dengan pengiran. Lah iya, kok ora jelas kok iso taat sakmono suwene. Nggih. Dadi sampeyan kudu syukur dengan pengiran. La wa in wajata lan lamun nemu sapa sira maksiatan ing maksiat, ternyata perilaku sampeyan ana sing maksiat. Fawabih mongko meleh-melehno sapa sira nafsaka ing awak diri sira. Nafsaka ing awak diri sira ala dalika ing atase mengkono-mengkono maksiat. Nafsu sampeyan awake sampeyan seneni. Nafsu diatur ora kena. Ojo kok ngamuk tonggone malah ojo. Jadi sampeyan nek ngerti prilakune sampeyan sedina ana maksiate, nafsune sampeyan awake sampeyan elek-elek. Nafsu kaya elek kaya ngono. Lah kemudian nastaghfir lan jaluk ngapura sapa sira Allah ing Allah wa tub lan tobat sapa sira ilahi Allah. Bar sampeyan oleh-olehno, bar sampeyan amuk, kemudian sampeyan jaluk istighfar. Sing paling penting cara dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari, fa inna krana setune kelakuan la majlisa ora ana majlis ma'allahi ing dalem sertane Allah anfa'u iku luwe manfaati laka kedue sira min majlisin tinimbang majlis tuwa bihu kang meleh-meleh sapa sira fihi ing dalem majlis nafsaka ing awak dhewe sira. Dadi majlise sampeyan bersama dengan Allah karena setiap manusia itu bersama dengan Allah. Nggih. Mulane pangeran itu adalah zat sing paling medhek. Majlise sampeyan bersama Allah yang paling bermanfaat adalah majlis di mana sampeyan meleh-melehno nyeneni nafsune sampeyan. Soalnya wong kuwi paling abot nek nglawan musuh piyambak. Nek nglawan setan iso enteng.
Ngelawan setan itu nek cara penjelasannya para ulama iki enteng. Apa meneh bulan Ramadan ini setan tek rangke bodoh lha sapa setan. Lah sampean kok saiki iso maksiat, itu gara-gara duwe nafsu. Lho sampean takok. Kadang kan bocah cilik-cilik kan takok, jare setan tek rangke. Lah kok ono sing nglakoni kriminal, iku gara-gara sing duwe nafsu. Mulai Kanjeng Nabi sering nate mengingatkan para sahabat ketika beliau pulang dari perang Badar. Perang Badar itu kan terjadi pas bulan Ramadan, poso pertama kali disyariatkan. Poso pas bulan Ramadan pertama kali menjalankan puasa, terjadi perang Badar. Kemudian setelah perang Badar itu dimenangkan oleh orang Islam, Kanjeng Nabi dengan para sahabat pulang. Komentar Kanjeng Nabi, wajahna min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita ini sedang kembali dari perang kecil menuju perang besar. Sahabat dijaga, perang Badar segitu berkecamuknya, kok Kanjeng Nabi mengistilahkan perang kecil. Kemudian ada sebagian sahabat yang takut dengan Kanjeng Nabi, wa ma jihadun akbar ya Rasulullah. Perang gede apa? Yaitu jihad nafsi, melawan diri sendiri. Nek cara bahasa yang saiki ya melawan egonya sendiri, dia melawan apa? Egonya sendiri. Jadi yang memiliki Ibnu Athaillah ngendikake majelis sampeyan bersama Allah yang paling bermanfaat adalah majelis di mana sampeyan meleh-melehno nafsu sampeyan piyambak. Kemudian tema-tema yang seperti ini diistilahkan oleh para ulama muhasabatun nafsi. Sampeyan kudu introspeksi dirine sampeyan piyambak. Kudu ngono nggih. Ojo kok ngoreksi wong liya wae. Ya senengane ngoreksi wong liya, padahal enak ngoreksi wong liya. Lega yo, enak. Tapi ora kok ngoreksi awake dhewe. Mulane saya dinampak nanti ketika khasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazimu a'malakum qabla an tusabu. Nggih. Dadi khasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazimu a'malakum qabla an tusabu. Sampai kuwi kudu ngisab ngamal sampeyan piyambak. Ngisab awake sampeyan piyambak sadurunge sampeyan hisab pengiran. Enteng-entenge hisab itu adalah ketika yang menghisab adalah diri kita sendiri. Sampeyan ngisab amal sampeyan, ngitung amal sampeyan, itu adalah hisab yang paling ringan. Sebelum sampeyan hisab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelanjutan gawe Sayyidina Umar wazinu a'malakum qabla an tuzamu. Ngamale sampeyan iku sampeyan timbang sadurunge ngamale sampeyan timbang Allah Subhanahu wa taala. Wis kaitane kalian muhasabatun nafsi, kalian muhasabatun nafsi. Di antara yang pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW itu adalah kaitannya dengan darah. Kanjeng Nabi itu kalau diberi sahabat atas nama hadiah, Kanjeng Nabi yang makan, dan karena kalau hadiah itu halal bagi Kanjeng Nabi, halal bagi keluarga Kanjeng Nabi, halal bagi keturunan Kanjeng Nabi. Tapi kalau yang diberikan sahabat kepada Kanjeng Nabi itu adalah sedekah, maka Kanjeng Nabi boten kesedekah. Kenapa betul kesedekah? Karena sedekah entah itu wajib ataupun sunnah itu haram diterima oleh Rasulullah. Jadi Rasulullah tidak menerima zakat, juga tidak menerima apa? Sedekah. Begitu pula keturunannya Kanjeng Nabi. Jadi keturunannya apa? Kanjeng Nabi. Itu tidak boleh menerima sedekah. Tapi kalau menerima hadiah diperbolehkan. Pernah suatu ketika entah Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain, yang jelas pada saat itu masih kecil, bisa beda cilik, turun balik, pernah menemukan satu butir kurma. Jadi beda cilik, ono panganan, dia langsung dicekel, tidak. Kanjeng Nabi perso, Kanjeng Nabi perso, spontan langsung logok kalian Kanjeng Nabi, sampai ojo nganggep Kanjeng Nabi nyiksa putune mboten. Kenapa Kanjeng Nabi melakukan seperti itu? Karena Kanjeng Nabi khawatir jangan-jangan kurma yang ditemukan Sayyidina Hasan atau Sayyidina Husain ini adalah sedekah. Kalau sedekah berarti dahar kalian putune Kanjeng Nabi boten halal. Sampai seperti itu. Khawatirnya Kanjeng Nabi. Ini sekelas Kanjeng Nabi. Lembo
Sampai nek dhewe prinsip aku ora Kanjeng Nabi, mulane aku ora khawatir. Boleh ngono. Satu contoh lagi di antara Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar iku nate dahar ora takok budake dhisik. Daharan iki dari mana? Padahal Sayyidina Abu Bakar itu salah satu orang yang paling teliti. Setiap kali mau dahar biasanya Sayyidina Abu Bakar itu takok karo budak yang menyiapkan darah dari mana, darah dari mana. Tujuannya apa? Tujuannya supaya Sayyidina Abu Bakar memastikan darah yang akan dikonsumsi adalah darah simpanan. Lah pernah suatu ketika Abu Bakar ternyata boten takut riyen. Nggih, boten takut riyen. Ya mungkin saking mesune. Sampai pas bukone ora saking mesune kok wae mlebu. Mbok haram seperti buntal ngono ya. Lah itu Sayyidina Abu Bakar pernah seperti itu. Lah budak kan penasaran, oh biasanya takok kok iki ora takok. Akhirnya budake takok ning gone Sayyidina Abu Bakar. Jenengan kok boten takut riyen. Biasanya jenengan takok. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar takok. Darah itu sapa ndi? Setelah budaknya cerita, ternyata daharan tersebut yang disiapkan untuk Sayyidina Abu Bakar ternyata haram. Spontan apa? Mulute Sayyidina Abu Bakar itu apa piyambak? Akhirnya muntah-muntah. Nggih, muntah-muntah. Setelah muntah-muntah Sayyidina Abu Bakar ngendikano, jangankan apa? Satu suapan. Nyawa saya hilang demi mengeluarkan satu suap yang saya masukkan ke dalam mulut saya rela. Jadi nyawa hilang demi apa? Satu suap. Karena beliau saking khawatir. Nek darah sing darah kok haram, iku falyatabawa maka dominan tempatnya lebih neraka. Mulane sampai ana hadis kullu lahmin nabata min haramin fannar aulabi. Jadi darah apa daging kok tumbuh dari sesuatu yang haram itu tempatnya di neraka. Mulane besar pesen tenanan umpama sampai nompo sogoan ya sore-sorean gitu mulai. Guys, ojo sampai sampean yo ojo sampai sampean tukokno jajan kagak nek sampean. Nggih. Nek iso ojo tompo, iku sogoan, amrosi lan mutasi fitnah. Nek ketoke kepeksa, kadang jane ngono lho. Kepeksa tak kopi ora penak kabeh. Sogoan ora penak. Ya sampean tukokno sandal lho, kelas sekirane sing ora mlebu ning padarane sampean. Satu contoh lagi diantaranya adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab itu saking hati-hatine diantaranya Sayyidina Umar itu gak ada kebiasaan ketika beliau sudah menjadi Amirul Mukminin itu tiap malam itu melek-melek awake dhewe. Di antaranya yang saya hafal beliau ngomong ning gune awake piyambak. Beliau ngomong ning gone awake piyambak, biyen sampeyan iku ora kuat, kemudian tak dene pengiran kuat. Dulu sampeyan itu tidak kenal Islam, sekarang sudah kenal Islam. Jadi tiap malam itu yo mulai awake dhewe. Iku Sayyidina Umar. Itu disebut dengan muhasabatun nafsi. Jadi introspeksi, ngoreksi awake dhewe. Mulai sampeyan enggak usah janggal. Di antaranya ceritanya Sayyidina Umar, di antara ceritanya Sayyidina Umar bin Khattab, ketika beliau itu nek cara bahasanya saiki ya keliling utawa blusukan ya, blusukan zaman biyen kuwi rakyat ora kenal nek iku rajane. Nggih, saiki blusukan kan ngerti, Jokowi banyak presiden kan ngono nggih. Dan dia enggak kenal. Lah ternyata beliau ketika blusukan bersama dengan pengawalnya namanya Aslam, menjumpai seorang janda memiliki seorang anak. Ternyata janda itu masak yang dimasak itu batu. Tujuannya anak janda itu gentung. Soalnya tangisan terus kelaparan. Akhirnya pagi kalian Sayyidina Umar, ternyata janda itu mengaku bahwa yang dimasak adalah batu. Spontan Sayyidina Umar mau nih gudang gandum. Angkatnya mbak. Iku Yusuf Sayyidina Umar sepuh. Pengawal Sayyidina Umar ngomong nih Sayyidina Umar, kula mawon ingkang beto. Nggih, kula mawon ingkang
Betul. Mosok rojo nggawa dhewe kan saru. Bayangane Aslam kula mawon kan betul. Ketika Aslam mengatakan demikian dari Sayyidina Umar justru malah jawab awakmu siap kan nanggung dosaku ning akhirat. Goro-goro ana ayat siji kelaparan itu lagi siji. Bayangno nek ana 10. Wah itu tumpuan dosane ning apa? Akhirat. Kalau kita perhatikan, kita renungkan dawuh Sayyidina Umar, apa-apa siap nanggung dosaku sampai ning jadi Sayyidina Umar gawa gandum piyambak ing wadai karung iku minangka nglebur dosane Sayyidina Umar. Ini sekelas Sayyidina Umar, seorang sahabat yang dijamin Rasulullah mlebu swarga. Itu sampai kaya pun. Lah kita ini orang terjamin mlebu swarga kok kowe dhewe ora ya. Di antara mana? Zamannya Umar bin Abdul Aziz. Zaman Umar bin Abdul Aziz, macan berkeliling di desa itu biasa. Dan tidak ada macan kemudian memangsa manusia, memangsa wedhus, jauh. Setelah diteliti, kenapa demikian? Karena tidak ada pemerintahan sama sekali yang di situ melakukan korupsi. Jadi seluruh pejabat-pejabat yang dipilih oleh Umar bin Abdul Aziz semuanya itu adil. Karena pejabatnya itu semuanya adil, maka hubungan antara manusia dengan hewan-hewan buas itu ya biasa. Jadi ono macan keliling ini desa itu biasa. Yo ora tau nyokot wedhus utawa mangsa manusia itu. Dadi nek menungsone kuwi taat tenanan, wedi pangeran tenanan, engko akhirnya hewan-hewan buas itu biasa. Dan masih banyak cerita-cerita orang-orang yang di situ muhasabatun nafsi. Jadi sing koreksi awake dhewe, ora kok koreksi tangga dhewe. Kita iki senengane metani kesalahane apa tanggane sampai ora sempet metani awake dhewe. Padahal tumore ya akeh senenge metani. Wala tu'abih lan aja meleh-melehno sapa sira ha ing nafsaka. Wa anta khali utawi sira iku dohikun iku wong kang guyu falikun tur guyu. Wong sampeyan nyanyi awake dhewe tapi sampeyan pelengah guyu iku jenenge nopo ngono ya. Balwabih balik meleh-melehno sapa sira ha ing nafsaka ha ing awake sampeyan wa anta khali utawi sira iku wujudun iku wong kang tenanan sodikun tur wong kang temen mudhiron tur mertelake lil kubu sati marang meremut nggih kaya sampeyan ngamuk tanggane iki lho meremut tenanan ya lah sampeyan nyeneni nafsu sampeyan kudu apa meremut hazirul qalbi tur sedih atine mungkasirun tur nelongso dalilun tur ino fa'in fa'alta mengkolamun agawe sapa sira dalika ing mengkono nyeneni awak dhewe badala mengkon ganti kae sira sapa Allah bil husni kelawan kesusahan diganti farohan ing rasa bahagia. Farohan ing rasa bahagia. Nek sampeyan gelem nyeneni awake sampeyan piyambak, nafsune sampeyan piyambak, pangeran bakal ganti rasa susah sampeyan diganti dengan sifat senang. Wabidul ilan kelawan hina izan ing kemuliaan yang awal mulanya hina menjadi orang yang mulia. Wabidul matilan kelawan peteng nuron ing cahaya. Wabil hijab bilan kelawan hijab kaaling-aling saking Allah kasfan ing kebuka. Yes, jadi iki pahalane utawa isyarahe kabar bahagiane kanggo wong sing muhasabah nafsi introspeksi awake dhewe. Dadi wong kuwi susah iku gara-gara nafsune ra tau keseneni. Iki cara Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nek nafsune sampeyan sering seneni, yang awal mulanya itu susah akhirnya jadi bahagia.
Intinya wong kok sampai susah iku gara-gara siji nuruti nafsune, loro nuruti setan. Ya siji nuruti nafsune, loro nuruti setan. Umpama makhluk loro iku ora sampeyan turuti, insyaallah sampeyan ya gampang dadi wali. Gua pun dadi wali. Bolak-balik tak critakno di antarane sab'atun yudhilluhum wa yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang nanti lenggone orang-orang mahsyar itu dapat naungan dari Allah. Salah satunya adalah rajulun idda'athu imra'atun datu jamalin wa maksibin faqala inni akhafullah. Ono wong lanang tek rayu itu. Utawa seperti Kanjeng Nabi mencontohkan wong lanang dirayu wong itu. Utawa contoh seperti ono wong itu tek rayu wong lanang. Apa nek pengen jelasno hadis-hadis lain. Wong lanang dirayu itu. Wong wedok wis ayu, disifati Kanjeng Nabi dan jamalin ayu. Wa maksibin. Wong wedok sing duwe pangkat. Jadi perawaane yo menang, pangkat yo menang. Tapi jawabannya sing lanang, faqala inni akhafu. Aku di pengiran. Ya aku di pengiran. Iku dadi wali. Sampai mau dirayu nggih. Sampai Dewi Asopono dirayu ya. Ternyata sing itu wali ya. Ya, tetep foto profilnya yo wali lho. Jadinya dia apa? Jabatan. Sampai jawab, aku di pengiran. Wah, jadi wali sampai itu. Sampai dari orang-orang maksa dapat naungan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu ternyata banyak kisah-kisah seperti itu. Banyak kisah-kisah seperti itu. Di antara ini zamannya Bani Israil. Zaman Bani Israil itu, ono lanang itu boleh kayu di hutan. Udan terus akhirnya orang lanang itu mlebu di gua. Saking derese udan, ternyata ono watu gundung nutupi pintu gua. Akhirnya orang tuh ya bingung, ngurang dalam kayak itu. Dua ini keluarga Muhammad, bingung. Akhirnya masing-masing dari 3 lelaki ini tawasul pakai amalnya. Lelaki pertama, ikut tawasul ini. Ya Allah, aku itu nih boleh omah, dua ini wong tua. Dua ini wong tua. Yo dua ini bojo, dua ini anak. Aku biasanya meres susu kan wong tua aku isi. Nek wong tua aku durung ngicipi, bojoku, anakku ora bakal abadi. Pokoknya sing tak dhisikno adalah wong tua. Nisbate aku mulai kok wong tuaku wis sare, tetep saya menyiapkan air susu kanggo wong tuaku. Kira-kira nek wong tuaku tani, nek pengen ngombe susu langsung iso. Bojoku, anakku gurih. Nek pancen amalku kuwi ikhlas, tolong bantu ini jenengan geser. Diterima ta Mas? Akhirnya geser sithik. Tapi durung iso dilewati. Durung iso dilewati. Akhirnya lelaki yang kedua tawasul. Aku tahu duwe karyawan. Wayahe gajian ternyata gajine durung tak wehno, karyawanku wis mulai dan tidak pernah kembali lagi. Akhirnya uang jatah gaji karyawan ini tak tukok wedhus, tak rumati, akhirnya dadi akeh. Baru dadi akeh, karyawanku nagih gunanku. Aku ngomong ning karyawanku, duit umbiyen tak tukok wedhus, tak rumati, akhirnya dadi wedhus akeh. Sampai nek pengen jupuk gajine sampai yo wedhus iki sampai go kabeh. Akhirnya tak go kabeh. Ngopo gelunan yo. Tak go kabeh belas ora iso. Akhirnya ngomong, nek pancen amalku iki ikhlas krono jenengan, tulung wapun iki jenengan geser. Akhirnya geser. Pancen wali-wali koyo ngono geser. Tapi tetep deresan dilewati. Nggih. Lah orang yang ketiga ini sing penting harus sampeyan iki. Ketiga ini. Wong sing nomor 3 iki, nggih, ternyata piyambake niku nggadahi sana wedok. Ayu. Tek biayai terus. Dia biayai terus. Karena memang keluarganya sing wedok iki terbilang ekonomine di bawah standar. Nggih, terus banget miskin lah. Akhirnya tek biayai wong lanang. Akhirnya wong itu curiga, kok tek biayai terus kira ngopo? Akhirnya takut. Jenengan kok kula biayai keluarga kula wonten nopo? Akhirnya sing lanang iki ngomong jujur-jujuran, kenapa aku gelem biayani sampean sak keluarga sampean supaya sampean kuwi ora rapi karo lanang liya. Lah ternyata sing wong wedok ora seneng karo sing lanang iki mau.
Akhirnya si wedok ngomong, wes mulai hari ini jenengan boten usah biaya keluarga. Akhirnya orang biaya, orang biaya. Lah waktu berjalan ternyata pada tahun itu paceklik parah. Akhirnya keluarga wong wedok wis bener-bener ora iso makan. Akhirnya wong wedok yang awal mulanya menolak itu moro mengajukan proposal ning gone sing lanang. Turun keluarga kula biayai malih. Wong jenenge wong lanang kudu maksud, nggih. Akhirnya memberikan syarat. Wis aku gelem biayani keluargane sampean, tapi syaratnya sampean kudu gelem tak kumpuli. Nggih, padahal wong lanang koyo ngono. Lah karena wong wedok wis kepojok piye meneh daripada keluargane gak iso mangan. Akhirnya yo wae. Nggih, wis persiapan sing itu. Persiapan. Sing lanang wis ning libur. Ning gone kados posisine wis ning libur. Cara bahasa sampai karena ceplo. Udah tenanan. Tapi sing wedok ngomongnya sederhana, simpel. Aku ora di pengiran. Spontan mungkin langsung lain. Durung sempat kumpul wis lain dhisik. Goro-goro krungu omongane sing wedok, awakmu ora di pengiran. Lah bareng mlayu teh angkat wali karo Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya amal itu melayu sapa sedina iku mau. Akhirnya tiga tawasul. Nek pancen iku ikhlas krana jenengan, wedi dumateng jenengan, tolong batu niki jenengan geser. Akhirnya geser tenan. Akhirnya wong telu iso metu saka nggih. Dadi sampeyan pengen dadi wali gampang asline. Nggih. Iya nek sampeyan iso melayu, terus dong. Dadi iki penting ya. Wabidul lisan, wabidul makin nur, wabidul jadi kasfan. Wa nisa makin itil al-asbab wa Allah salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli